Trasna na dTonnta, uairscéal don álamór fásta, fuite ag cór teoranta, agus á léamh ag an údar Mícheál Ó Ruarc. Cabidil a Héan Tráthnóna brá saoirige mar an droichid, gan po as éir, an airige ina pána gloine, na tránas na cladaí plódaithe le trasóirí ar a lenta saoire, páistí ag tógáil cuisláin gainimh ar an níhal. Fir agus maná ag goltach a snáfa ag eol beorach is ag melt ama ar a súbhnis ag bord os córan títárna ag barna cé. Iad ag breithnú macar a bharige a bhína léinseach. Gan a mé ar an má ach an Téann bhád tráléireacht amháin a bhí ag glúisiúcht go mbeáil timpeall na bá i gcuircheal leathan. Crúan bhaid caite ar an dic ag tógáil na gréine. Firóga as trálaí beirt. Seanáir as bailan droichid an tríodaine. Aléinte buinte díobh ag na firóga. Istíigh sa teach stúrach, bhí an scipéir ón álínsigh le ina chola. Éan hí ag an rostúra agus totín ina bhílaige. Capín ar a cheann agus an airc ag cosint a húil ó sholas gal na gréine. Fear manéis de bae, é tann tanaí láidir. É gháil an obair seo ó bhí sé cúig bliana déag d'aois breis agus trúcha bliain caitigh eile faoin am seo. Lig sé osna. Tráda raibh beúdó bheith íoscrucht. Ach le blianta beag an ús, ba réigin a bhí ar chumas na costaise glanna, an crú a íoch agus cúpla púnt a hilamh dó féin. É gháil an obair ó ghubh go dubh is ó cheann ceann na seachtaine. Agus cad a bhí aige ag an deire, feic na fríde. Cha sé sile dhíomhas amach agus dhíirige féin ar an gcathaoir ard. Bhí na híoscairí beag a cosúlais féin sáinnithe. Ní raibhar a gcumas tráléir múra chanach ná fáil réig leis na cín bheoga a bhí acu. Chuir sé féin fógra ar an Irish skipper, gá bhliain roimhe sin ag ghíirigh an Majestic Queen a dhíol. 20,000 punt a bhí á lorg aige. An tairiscint ba bhua fuair sé ná 3,000 déag agus í sin ó dlíodóir i gCorcaigh. Bhí sé siúd ag ghíirigh an bád a dhíol le duine éigin i Helsinki, agus brabús múr a dhéanamh dó féin ag an am céanna. Ní bhuair sé iread agus gléach amháin ó íoscre de chuid na tíre seo. Maidir le crua áil. Bheadh sé níos éasca camal a bhrú trí chró na snáthide ná bheith ghíirigh crú maith áil. Cha sé mach sele eile. Déagh sé isteach a dó na talún ar na trasóirí a bhí an ngríon a héin ar a sábhín só. Nach mena dóid ar sesin leis héin. Lig sé osna. Ar óir nár airgead, níéadach sé héin a bhean Éilín agus a mert iníonacha saoire thógáil. An tír a dhearraigh a bhí aige ná nuair a chuig Éilín agus é héin ar mhína mala go dtí an Spáin. Bin 2,000 agus fiche roimhe sin. An mhert iníonacha fásta sús faoin am seo. Duine díobh póstam le clia agus an cailín abóige ag obair in óstáin néal i mbeáil an droichid don saoire. I ag fanacht go féinach ar thortaí na hárteiste méireachta sar a dócadh sí seolta. Shiúil sé machas an teach stúrach. Bhí sé nám an thrál a tharraingt isteach. Cheas an trúr a bhí ar an dic. Tharraingt isteach é, a néidir seisin leis an seanar. Ceart go leor a óin ar sa néid leis ag dul i dró an unlais. Déanaigh mise copán té fad a bheith sibhse ag tharraingt isteach an thrál ar sa óin. Ba réigean a bhí an kitil ag fiúca ar an sorn gáis aige
hís fin dek nor a kóla sé ned e gléach os arder. En nísam drémari íon leska bjó. Katar kár, a dífrik sé, ak sa rab desig ned na ag éne den vertele fokal a rá, chnik sé an húle féin áur agus fána práine. Bavjóg nár hit sé sa chasav. Ísa chrís na vlahas den a glóra sesan, agus já sé fír na krisar héin, rod nák rab déntig ele fada. Vi korp moná e vos stú sa trál o sa chóra makar an dek. A cwyd grwyge fwy de finne, scapahe le her tîl ar fwyd na harta, agus yn at na sŵl yn y blesg fi gha fawl olyfa e glinwn te nisar. Go fôr y diorin, sesion, agus y chanaha co barn le bwylig na fwy lôn a fi eg etyl sy sper o sy gion in arda.